Assalamualaikum. Bro, lagi makan terus tiba-tiba batuk, terus lanjut nyuap lagi. Eits, bentar dulu. Dengerin fakta ini ya, jangan di-skip loh. Faktanya, Rasulullah SAW itu makan dengan tenang dan bersih. Dalam adab makan, kalau batuk atau bersin, tutup mulut dulu. Jauhkan makanan sebentar. Menahan diri saat batuk waktu makan, itu tanda adab dan kebersihan. Oke bro? Tekan tombol subscribe ya teman-teman. Habibi doain yang udah subscribe jadi anak yang pandai adab, sunnah, dan jadi anak hebat yang disayang Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.